Lo ser, a la velhada, al canton, al canton de la chiminèia, lo papí e la mamí contavan d'istòrias. La mamí cantava, lo papí nos contava de contes. E n'i aviá un que reveniá sovent per nos far téner tranquilles. Aquò èra lo conte de l'anhèl negre. L'anhèl negre, avèm pas jamai sachut de qu'èra. Cada còp nos disiá: «Volètz que vos conte lo conte de l'anhèl negre?» E nautres disiam: «Ò papí, ò papí, conta-lo!» «Vos cal pas dire conta-lo, se volètz que lo vos conte, lo vos contarai.» «Ane, papí, vite!» «Vos cal pas dire vite, se volètz que lo vos conte, lo vos contarai.» Alara, nautres totjorn, al cap d'un moment, demoràvem tranquilles, mès al cap d'un moment disiam: «Papí, serà l'ora d'anar al lièch, conta-nos lo conte de l'anhèl negre, conta-lo-nos.» «Vos cal pas dire conta-lo, se volètz que lo vos conte, lo vos contarai, mès vos cal téner tranquilles.» Es coma aquò que passàvem un quart d'ora, mièja ora, a esperar aquel conte de l'anhèl negre, e jamai n'avèm pas sachut lo fin mot.